خوتي خواتاتي مساء الخير عليكم بونسوار تو الموند اهلا وسهلا في لاك دالجيري باد مرحبا بكم كاع الجزائريين الوطن وجزائرية الوطن كاع الجزائريين الجالية الجزائرية من كاع بلدان العالم من اوروبا لامريكا لاسيا للشرق الاوسط مرحبا بكم كاع الجيري باد سي لو ميديا دو تو لي الجيريان دو توت لي الجيريان اي دي زامي دو l'Algérie دي amoureux de l'Algérie parce que l'Algérie يا جماعة c'est une l'Algérie, comme c'est une notion, c'est un idéal, c'est une terre qui peut appartenir, y compris à ceux et à celles qu'elle peut aimer ou à ceux et à celles chez qui elle suscite de l'admiration et de l'amour. C'est un pays qui fait rêver des générations et des générations d'étrangers, sur lequel ont écrit énormément d'historiens, de philosophes, de géographes, etc. Donc à tous les Algériens et les Algériennes et à tous les amis et les amoureux de l'Algérie. مرحبا بكم يا جماعة. اليوم نهار والله ما راهو مليح، اليوم راهو نهار وقت راهو صعيب. اليوم بيان سور راح نتكلموا على الاعتقالات السياسية، راح نتكلموا على فوضى بومالة، راح نتكلموا على أميرة بوراوي. On va parler de ce qui s'est passé à Budjaya, mais on va parler aussi, je vous ai ramené des bons documents اليوم, toujours ثقة في الوثيقة. On va parler d'un dossier كبير اللي هو لا كومباني اغ الجيري والمصيبه اللي راهي صايره فيها اغ الجيري والهم اللي راه صاير في اغ الجيري والدراهم اللي راهم يروحوا لنا في اغ الجيري ولا مافيا اللي تاكل في اغ الجيري. والله العظيم كاش نهار يجيني ناري كاردياك على جال هذو الملفات هذو. نشوف العوج تشوف وكانه البلاد هذه ما كاش اللي يحب الجيري، ما كاش اللي يحب البلاد هذه، ما كاش. انا مازال ما لقيتش واحد يخدم على لانتيغي جينيرال. جو با نخدم على واحد اللي راهو في البوفوار. شفنا سوناتراك، شفنا نفطان، شفنا سونالغاز، شفنا اغ الجيري، شفنا الحكومه، شفنا الجيش، المؤسسات الحكومه، يعني المؤسسات الاقتصاديه والسياسيه في الجزائر راهي في يد ناس ما عايشين بالانديفيدواليزم، بالايغويزم، بالايغوسنتريزم، غير اللي يخمم على روحه، غير اللي يحوس على لانتيري تاعو يا جماعه. والله العظيم ربي الستار. Il y a de quoi vraiment devenir fou. Mais non, on va pas devenir fou, on va les rendre fous avec un travail professionnel, avec les documents et on va se battre, Inch'Allah, pour l'intérêt général de notre pays et aussi pour l'indépendance de l'information et que pour l'opinion publique sache réellement ce qui se passe. Parce que c'est bien de critiquer, c'est bien de réclamer le départ d'un dirigeant, d'un système, etc. Mais quand tu n'as pas l'information, quand tu ne sais pas comment ça se passe, quand tu ne sais pas faire la différence entre la vérité et le faux, ce qui est vrai, ce qui est faux, on ne pourra jamais avancer dans cette lutte politique ou la socio-économique. C'est une lutte qui a plusieurs dimensions. مرحبا بكم يا جماعة في لايف d'Algérie بارت اليوم. Bien sûr يا جماعة قبل ما نتكلموا على لو دوسي تاع الجيري، قبل ما نتكلموا على كاع الاسامي، على الملفات، على لي دوكيومون، على الدراهم اللي يسرقوا فيها الجيري، على الوحده اللي راهي فيها الجيري. اليوم il s'est passé quelque chose de gravissime. Naturellement, le placement en détention provisoire, nouveau mandat de dépôt, retour en prison pour Fodel Boumala, le journaliste et intellectuel Fodel Boumala, Issam Moussalem, un homme que j'ai eu le plaisir de connaître et d'échanger avec lui plusieurs fois, quelqu'un que j'apprécie énormément. Vraiment ya jma'a, quelqu'un que j'apprécie énormément, il c'est vraiment quelqu'un qui est pacifique, qui a des valeurs. Je peux ne pas être d'accord avec Fodel Boumala sur pas mal de choses, mais je ne peux jamais ne pas être d'accord avec lui sur son patriotisme, son attachement à l'Algérie, son amour pour tous les Algériens et les Algériennes, son attachement à la lutte pour la démocratie, pour le changement démocratique et pacifique en Algérie. Mais 2011, depuis le début du printemps arabe et à travers tous les pays, avant même le début du printemps arabe dans pas mal de pays dans la région, كان فودل بومالا مع بوشاشي مع لا ليغ الجيريان دي droits de l'homme، ياسين زايد اللي راه مسكين عايش في الخارج في المنفى في لا سويس، نحييه هو تانيك. سي ان نون باتريوت. شوفوا يا جماعه انا واش حيرني اليوم أميرة بوراوي كيف je ne peux que dénoncer son arrestation. Je sais quoi en ce moment apparemment d'après nos dernières informations, Amira Bouraoui est toujours à la brigade de la gendarmerie de Cheraga. جابوا لها plusieurs dizaines de gendarmes باش يحكموا معها. شوفوا لي gendarmes ولاو يروحوا يحكموا عبد الملك الصحراوي
اللي راكو تاكلوا معاه، واليوم تروحوا تحكموا الناس اللي يسرقوا، واليوم تروحوا تحوسوا على لا فامي دو جينيرال على كريم عبد الرحمن اليوم دايرين لو مونوبول تاع كاع المارشي تاع لي مودياليز، واليوم تروحوا تسلكوا الاقتصاد الوطني من الناس اللي حب الشكاره، من الناس اللي يسرقوا، واليوم تروحوا تحموا الناس، تحموا الاقتصاد الوطني والمال العام من لي فوتور لي كوربو اللي يسرقوا فيه، تروحوا يعني اون ديزان دو بيرسون بو اريتي ان بو دو فام اللي اسمها اميره بوراوي. شخصيا اميره بوراوي ما نتفاهمش معاها في طريقه تاع الميليتونتيزم تاعها، انا ما يعجبنيش الحال كي نشوف اميره بوراوي تسب في الفيسبوك تاعها والتطياح والهضره تاع موان 18 ans. Je suis pas d'accord, c'est pas ma manière de militer, c'est pas ma façon de militer, c'est pas ma conception du militantisme, c'est pas ma tasse de thé. Je pense que Amira Bouraoui كان شعبويه dans beaucoup de choses. Elle était vraiment populiste dans beaucoup de choses, ولكن on ne pourra jamais reprocher à Amira Bouraoui son patriotisme. Amira Bouraoui, elle fait nos partages quand elle avait ses valeurs, elle avait sa vision des choses, elle avait sa propre mode de fonctionnement. On peut ne pas être d'accord avec elle, on peut la poursuivre en justice pour diffamation اللي سبت ولا بصح باش تبعث لها 10 ولا 20 جندارم قدام دارها في الجي باش يرفدوها لا بريغاد ويديروا لها بيركيزيسيون ويحكموا الاورديناتور تاعها بدا يحوسوا فيه وما نفاليش كانهم هذاك حكموا. يعني انا ما فهمتش يعني الارهابيين تاع الجيري تحكمهم فرنسا في المالي، ولي سيرفيس دو سيكوريتي الجيريان واش يحكموا برك اميره بوراوي وفوضي بوماله ولي باسيفيست سي كيما مرزوق لي ترونيانيست دو بجايه ما تفهمش والله ما. Je pense que il y a réellement un Merzouk Touati, je voulais parler tellement je commence à perdre mon latin. يا جماعه انا واش حيرني encore plus وماذا بكم تركزوا معايا avec cette mise au point parce que déplorer les arrestations c'est logique, personne ne peut être d'accord, c'est évident. Je vous dire, je ne vais pas aider Amira Bouraoui ou la Fodé Boumala ou la Merzouk Touati ou la Yanis Ajliya ou la Ammar Biri ou la Tawfiq Hassani ou la Karim Tabou en faisant un live sur Facebook pour dénoncer leur arrestation. C'est évident qu'il faut dénoncer. C'est évident. Mais le problème, علاش رانا عايشين علاش l'Algérie اليوم ولات pire que l'Algérie de Bouteflika. C'est ça ce que vous ne voulez pas comprendre, c'est que l'Algérie d'aujourd'hui, cette nouvelle Algérie, c'est une Algérie qui sera plus sinistre, plus difficile, plus dictatoriale. وعلاش؟ باسكو الناس ما سمعوناش حنا الناس اللي نعرفوا النظام الجزائري. اللي شفنا انا او موا دافريل كي خرجوا الناس قال لك لا العهده الخامسه كي جا العمامره وشمو براهيمي واسمو يا ربي الاخضر براهيمي والعمامره كنت ils ont proposé un dialogue politique qui, bien sûr, avec le départ de Bouteflika, avec la fin de leur 5e mandat, les gens se بوهم قال لك لا احنا ما نستعرفوا بحتى واحد اكسيتيرا. الاخضر ابراهيمي ردوه شيات والعمامه ردوه ماشي مليح. قال لك لا ماذا بينا الجيش يدخل روحه. احنا كنا نقولوا هذاك الوقت كنا اقليه. J'étais parmi la minorité, parmi l'extrême minorité اللي كنا نقولوا يا جماعه اتونسيون ما تروحوش تقولوا لقايد صالح يدخل روحه. لو كان قايد صالح هو اللي ينحي بوتفليقه ويحاوز بوتفليقه والسعيد اكسيتيرا راح ندخلوا في السيناريو ايجيبسيان، راح نولوا كيما ناصر، راح نولوا ديكتاتوريه ودخله. باسكو هنا انا حابين نتهناو من العهده الخامسه باش نديروا ديمقراطيه، ماشي نتهناو من العهده الخامسه باش يجي حكم عسكري جديد. وحنا لا بالنا لو كان يروح بوتفليقه ويروح السعيد لارمي l'institution militaire va les remplacer, elle va prendre le pouvoir. Et lorsqu'un général s'habitue au pouvoir, l'histoire, il y a des millions d'exemples à travers l'histoire. Sauf que les Algériens ne lisent pas. Les Algériens ne lisent pas. Et les Algériens ne connaissent pas le système politique qui les dirige. ما يعرفوش النظام السياسي كيفاش عامل تاع بلادهم، ما يقراو كتابات. L'histoire du général Franco au Sisi en Égypte, au Pinochet au Chili, aux dictatures militaires en Turquie, en Grèce, en Birmanie. L'histoire nous a toujours appris يا جماعة باللي كي يحكم un général un poste, un pouvoir politique ما يطلقش يحلالو le pouvoir, il y a toujours un problème. Rare, mis à part le Portugal, la révolution des œillets dans le Portugal 74 ou la 75 si je me trompe pas, mis à part le cas portugais, c'est très rare, c'est vraiment très rare. Ça s'appelle la révolution des œillets en octobre. C'était le 25 avril, plus exactement 1974. Mais l'armée, elle a enlevé un dictateur qui s'appelle Salazar et elle a redonné le pouvoir au peuple. Mais à part le cas portugais,
Et à chaque fois que l'armée est intervenue pour prendre le pouvoir, pour destituer quelqu'un ou là pour écarter quelqu'un, c'est pour plus tard s'emparer de ce pouvoir. حنا هذاك الوقت كنا نقول لكم يا جماعه il vaut mieux négocier مع الخضر ابراهيمي ومع العمامره. سبونا ناس قال لك انت شيات، انت ما تعرفش، انت تخدم مع العصابه، انت صاحب السعيد. ها وين انا لاحقين دوكا حبيتوا تهضروا ياك انتم اللي كنتوا اغلبيه الجزائريين اليوم اللي راهم في فيسبوك راه مداولنا وعلاش مرزوق تواتي اميره بوراوي اون ديفني une dictature عيب etc. La plupart d'entre eux, et je peux vous citer leur nom, il y a même des journalistes, et je vous l'hypocrisie. Ce sont eux qui étaient partisans de l'intervention de l'armée. C'était eux les partisans de la militarisation. كاع كانوا يقولوا يا القايد صالح يا عمي صالح نحينا بوتفليقه نحينا سعيد يلا توما vous avez vous-même demandé l'intervention de l'armée. Maintenant كي دارت لنا عوره والارمي algérienne elle s'est emparée du pouvoir. Elle s'est emparée du pouvoir avec ses qualités et ses défauts. Elle a eu des grosses qualités, elle a lutté contre une partie de la mafia et elle a lutté contre la corruption. Elle a ses défauts, c'est-à-dire le caractère martial, la brutalité dans la gestion des affaires publiques, la méconnaissance de la chose publique, la méconnaissance du dialogue. L'armée, la militaire, il cherche à obéir, il aime la discipline, il n'aime pas la démocratie. Il n'y a pas une armée qui fonctionne de manière démocratique. لازم تعرفوها. هذاك الوقت كنتوا كاع مع الجيش. هاي ليكم هاكم باسيتو بها دوكا. والله اللي كانوا يقولوا في افريل تحيا الجيش والخاوه خاوه. ها راكم فيها خاوه. Maintenant كنت نقول لكم انايا رانا رايحين vers l'égyptianisation. انا كنت نقول لكم قبل لو 2 افريل يا جماعه معليش نحكموا العمامره، ناس نقي العمامره نقي. انا نتحداكم من اليوم واحد فيكم يجيب لي دوسي في une affaire de corruption على العمامره. نتحداكم انا جو بار بالوثائق يا جماعه، جو بار افيك لي دوكيومون. وانا العمامره ما نعرفوش ما نسيبي ما كليت معاه المقروض ما تلاقيت به في العرس. انا حق يقال انسان هذا كومبيتون. سي اون افي في ان ديالوج مع العمامره اون اوري بو فير اون بيريود دو ترانزيسيون نروحوا بوتفليقه والسعيد ونروحوا بعيد. الخضر ابراهيمي كيف رديتو حركي وكتيرا. ها دوكا جا القايد صالح وجاب معاه وسيني بوعزه وجا معاه الشخم وجا معاه مفتاح صواب وجا معاه بالقصير وجاب معاه كاسكو سا دوني اون ديكتاتور كي بيغ كو سيل دو بوتفليقه. وهنا جا الحراك فاش الحراك ما كانش واعي. لو حراك مونك دو ماتوريتي. سي فو فولي فريمون باسكو ميم اوجوردي سي كوا لي ديبا تاع اليوم. ناس يدخل في الحبس وناس باش يقول لك لازم نخرجوا لو 19. ما فهمتش معناتها كي تخرج لو 19 جوان معناتها النظام الجزائري حيخرجوها من الحبس. il faut d'être con. il faut arrêter d'être idiot يا جماعه. لازم نرفعوا شويه المستوى. يعني اون بلان بانديمي تخرج نتايا اون بلان بانديمي راهو الكورونا فيروس كوفيد 19 راهو داير حاله تخرج تمرض روحك. كي تمرض نتايا معناتها النظام الجزائري يقول لك بابا نخرجوا بالملايين مساكن جماعه خرج فودي بومالا امير بوراوي. يا جماعه خرجتوا 70 جماعه افون الكوفيد. كومبيان دو فوندردي لي Algériens sortaient. Ça n'a libéré personne. Ils n'ont libéré personne. Aucun vendredi n'a libéré un seul détenu d'opinion. Ce qui a le peu de détenus, هذوك 73 اللي خرجوا في جانفي باسكو كي داروا الانتخابات وعدوا داروا وعود ماشي لي Algériens, des promesses pour la communauté internationale, des promesses pour la France, pour les États-Unis, pour l'Union européenne. قال كي نطلعوا كي نديروا بريزيدون جديد البريزيدون يخرج لنا دفعه من لي ديتنو دوبينيون با بلوس. اما الحراك تاع الجماعه ما عنده حتى تاثير يعني جذري. Bien sûr il a une influence, bien sûr c'est une force politique, bien sûr c'est beau de voir des millions de gens dans la rue, mais ce n'est pas ça le changement. Le changement il ne se fait pas avec des selfies etc. Le changement il fait avec un véritable projet politique. كنا نقول لكم يا جماعه من افريل يا ودي دوكا بوتفليقه il est gentil par rapport à l'armée. كنا نقول لكم يا جماعه هادو لا مافيا تاع لا سيتي مافيا بوتفليقه ماشي ملاح داروا etc. من المؤسسه العسكريه حاجه واحده اخرى. كي تهضر مع واحد سيفي كي تضارب مع واحد سيفي ماشي كيما تهضر مع واحد جينيرال. كون تو في ان كومبات بوكس مع واحد بوا ليجي شي با تضارب مع واحد مارك تايسون. حبيبي حنا رانا دوكا نضاربوا مع مارك تايسون ما راهناش نضاربوا حنايا مع بوا ليجي. اون سو با ماتنون افيك دو بوا لور. وانتم هذه الغلطه لي زالجيريين ما حبوش يفهموها باسكو لي زالجيريين ما يعرفوش النظام السياسي تاعهم. اول غلطه دابور اليوم سي اون فو شونجي لي شوز اون دوا توجور tirer les leçons du passé, les leçons des erreurs du passé. La première erreur, c'est d'avoir cautionné le coup d'état déguisé de Gaïd Salah, c'est-à-dire l'intervention de l'armée pour destituer Bouteflika.
Il fallait faire un processus politique pour destituer Bouteflika, pour avoir toujours le pouvoir dans les mains des civils. Deuxièmement, le manque de maturité. شوفوا بعض لي جورناليست بعض لي زانتيليكتوال عايشين في لندن في باريس ما يعرفوش النظام الجزائري. واش قالوا لهم؟ واش قالوا الجزائريين؟ قالوا لهم ما تخافوش يوغا با فوت، نخرجوا كل جماعه نحبسوا الفوت. هذو ما يعرفوش النظام. يا والله النظام الجزائري تخرج له كل يوم يدير واش يحب. النظام الجزائري ما يستعرفش بالشعب. لازم تفهموها باللي يا جماعه فهموها une fois pour toutes. Vous êtes des supporters dans votre pays. Vous ne comptez pas. Pour les décideurs algériens, moi je les ai fréquentés, je suis journaliste d'investigation, j'ai mangé avec eux, j'ai rigolé avec eux. C'est mon boulot de les connaître. Un journaliste, il est là pour qu'on puisse informer l'opinion publique. On doit bien connaître toutes les parties de l'équation. فهموا بلي نتوما يا شعب جزائري راكو دي سوبورتور. لو كان غدوه ان شاء الله الامم المتحده يبدلوا القوانين يقولوا نقدروا نديروا دوله بدون شعوب، يقول لكم غير خرجوا علينا روحوا ما نسحقوكمش نديروا دوله بلا شعب. Ça ne compte pour rien. Ce qu'il faut faire, c'est faire un combat politique, un véritable combat politique, avec un projet politique, avec une orientation. Et le combat politique, c'est quoi? C'est des grèves, c'est des sit-in, c'est un programme politique, c'est des partis, c'est des associations, c'est des comités de quartier. ما حبوش يدير الحراك. انا نشوف وقت الحراك يا جماعه بين جوان ولا كونت ليدي دو لا غريف جينيرال كالكو سانديكا مساكن اوتونوم كيما سناباب كيما كالكو سانديكا اوتونوم اللي حبوا ليدي قال لك اون اوتيليز لا غريف جينيرال. كاين واحد باش يقول لهم اه اون ني با بري بور لا غريف جينيرال. كيفاش تو ني با بري بور لا غريف جينيرال؟ على فوق الاستعمار الفرنسي ونيتي با بري اليوم نوني با بري. على مارس 2019 il n'y a pas eu une sorte de grève générale qui a précipité la fin du 5e mandat. Donc on n'a pas voulu professionnaliser le hirak, on n'a pas voulu le structurer. Les bani ou les meshimleh, on a juste voulu rester dans la rue le vendredi. Et les étudiants le mardi. Ça n'a pas suffi. Ça n'a pas suffi. Donc en plus on a oublié, on a sous-estimé la force du régime. On a toujours cru que le régime ne va pas faire ses élections. On écoute parmi la minorité, il y a des ديروا الفور وجوزوا رئيس جمهوريه وراكم تضيعوا في الوقت. ما كاش اللي حاب يتبع. قعدوا هكذاك تاكلين يتبعوا في بعض لي فيسبوكر اللي بعض اليوتيوبر اللي عايشين هنا في باري ياكلوا في الفوكات ولا يتعشوا في الريستورون لي زوازيس في مونتروي. واحد عايش لي في لندن عنده ما على باليش انايا طوموبيلات وفيلات. مي ils sont déconnectés de la réalité. Ils ne maîtrisent pas les clés de compréhension. Les mouvements qui ont changé l'histoire, c'est les mouvements politiques, pas les mouvements purement populaires. Toutes les révolutions qui ont réussi à abattre les systèmes, c'est des révolutions politiques. Une révolution populaire n'existe pas, c'est du marketing. Les sciences politiques, révolution orange, révolution du jasmin, révolution du sourire. Voilà le sourire. On a fait la révolution du sourire, voilà le sourire. الناس قاعدين في الحباس، الفاميليات sont brisées، متشردة، البلاد راهي dans un état déplorable، الدراهم ما كاش، الشوماج، وخدة كبيرة ويقول لك ثورة الابتسامة. والله الابتسامة الله يهديك، ما كاين ابتسامة اللي والو. Ça c'est du marketing. C'est du marketing. En France, ils ont fait la révolution française. La révolution française, elle a donné la République, ça a fait un pays, un grand pays, qui est devenu vraiment un grand pays dans l'histoire. En Ukraine, où là, derrière la révolution orange, l'Ukraine, c'est quoi la révolution orange? C'est une révolution khortée, téléguidée, ça a donné un pays divisé, un pays qui vit de l'aide de l'Europe, ou un pays divisé occupé par la Russie. هذا كاع خرطي. هذوك حنا لازم نكونوا واقعيين. تخرج le 19, ça sert à rien. تخرج moins le 19, ça sert à rien, on est en plein en épidémie. Et quand on sort le 19, on va prouver au régime que nous sommes idiots, qu'on veut juste propager la maladie. Pendant cette période d'épidémie, يا جماعة ديروا برنامج سياسي، ديروا حلول سياسية، لازم تخموا السياسة، ما نخموش الشعبوية. On ne change pas un pays في الفيسبوك بلي لايف. Ça ne change pas un pays بلي لايف ولا. On change un pays en occupant le terrain, avec des syndicats, avec des grèves, avec des partis politiques présents, avec des opérations sur le terrain différentes du vendredi, avec des mobilisations sérieuses, avec une opération de boycott de paiement des impôts. C'est comme ça qu'on change un pays. اما نقعدوا ندوروا هكذا ونخرطوا ونتكلوا باللي كي واحد كي الجنرال يجي ينحي تبون، ما ملارمين نحي تبون، يجيبوا لكم بريزيدون واحد اخر النظام يبقى هو. هذه يا جماعه واش نقول لكم؟ Je ne détiens pas Khona Rachid. Je vois que Khona Rachid, il est pas fair play. Je dresse un constat. Aujourd'hui, ni sourire,
ni bon, ni rien du tout. Nous sommes une dictature pire qu'avant. Il y a eu des erreurs qui ont été commises, il faut tirer les leçons. نقول لكم معلومة دوك سجلوها مليح. نقول معلومة يعني أنا ما نحبش ندخلها على الناس برك. Les arrestations vont se poursuivre. Ils ont une liste de minimum 150 militants et activistes qu'ils surveillent encore et toujours. Ils sont les téléphones تاعهم راهم sur écoute. يتبعوا بهم في الطوموبيلات. على بالهم وين يسكنوا. يستناوهم في الليل شكون يدخل معاهم شكون يخرج. وهادو لي 150 militants عندنا أساميهم وعلى بالي وقتاش يحكموهم. Ils vont les arrêter ويدخلوهم للحبس. Les arrestations ne vont pas s'arrêter. هادو برك 150 militants يجمعهم دي جورناليست منهم دي انتيليكتويل منهم دي فيسبوكر هادو كاع راح يحبسوهم ويدخلوهم للحبس. Le programme, ils ont un programme sur lequel ils travaillent. Le régime, il a un programme. Le Hirak n'a pas de programme. Il est temps de faire un programme. Il y a un programme avec les gens sérieux. ماشي واحد نيفو مازدا واحد هارب من هنا واحد قاعد من هنا واحد يتيري برك واحد ما نباليش يعني نطلعوا المستوى نخدموا سياسة نديروا دي سانديكا نقولهم les travailleurs, on a 7 millions, 8 millions de travailleurs, pensez à des actions syndicales, pensez à des actions sérieuses. Et هذا هو. يا جماعة j'espère que شو نقول لكم أنا ça me fait mal au cœur de voir mon pays devenir une Égypte bis. Voilà. Et encore l'Égypte. Au moins c'est une dictature, au moins c'est نحى حرية سياسية وجاب شوية نمو اقتصادي. حنا ما كاين نمو اقتصادي، ما كاين حرية سياسية، ما كاين bon gouvernance، ما كاين والو. Un pays qui est devenu une prison ciel ouvert. L'Algérie aujourd'hui c'est une prison ciel ouvert. Je ne crois pas que ça a été ça le rêve. Et ceux, les hypocrites, اللي كانوا في مارس وافريل يطبلوا يعيطوا يا القايد يا القايد انترفيو ونحينا لي بوتفليقه. Vous devez assumer votre responsabilité. اللي كانوا يسبوا في العمامره واللي كانوا يسبوا في الخضر ابراهيمي يا خويا روحوا نيغوسيو افيك لارمي ماتنون وروحوا شطارتكم وروحوا للطاقره روحوا لوزاره الدفاع الوطني وهضروا essayez de négocier avec l'establishment militaire. Vous allez comprendre votre douleur et vous allez comprendre votre immaturité. Je suis désolé pour ce coup de gueule يا جماعه باسكو انا درت الحبس على بالي واش معناتها الحبس. الوغ كو بالك بزاف ناس من لي زاكتيفيست اللي عايشين في ليترونجي لهنا ما يعرفوش معناتها الحبس، ما يعرفوش معناتها تشوبينا، ما يعرفوش يشوفوا الطب هذاك الفار خارج من لي في الليل باش يعضك، على بالي واش معناتها كي ديما تبكي عليك، عن بالك ولادك ما يشوفوكش ولا كي يجوا يشوفوك في الحبس باسكو كاين بالوا. Tout ça je le connais, je l'ai connu bien avant le Hirak. Et maintenant beaucoup de mes compatriotes sont en train de le connaître aujourd'hui. Ou demain, ils vont le connaître encore. Maintenant, يا جماعة حبيت نحكيكم على dossier très important, c'est le dossier Air Algérie. والله يا جماعة كنت تبعوني مليح، Air Algérie راه صار فيها عجب. شوفوا يا جماعة، Air Algérie لحد الآن toutes les compagnies mondiales, c'est-à-dire européennes, américaines, canadiennes, africaines, maghrébines, arabes, toutes les compagnies qui existent sur cette planète. Toutes. Dérons un plan de chat, dérons un plan de crise. C'est-à-dire le trafic mondial, les vols se sont arrêtés. Totalement, depuis la mi-mars jusqu'à aujourd'hui. Où il n'y a pas de reprise de trafic aérien. Ou la reprise. Et la reprise du trafic aérien ne sera pas possible avant le mois de juillet. Minimum. Et c'est une reprise qui sera partielle. Elle peut même durer jusqu'à la rentrée. Ça veut dire qu'on a 6 mois dans la vie d'une société, compagnie aérienne qui a pratiquement 60 avions, qui a 10 000 employés, elle n'a pas fait un plan de crise. Yani le PDG Air Algérie Bakhosh Allash, ou les conseillers Tao, qui sont pratiquement hyper bien payés, aussi bien payés, s'ils ne sont pas aussi bien payés que les ministres, comme les conseillers sur la traque, ils ont minimum 50% des salaires des conseillers, les salaires des ministres, ou les 50% des salaires des conseillers sur la traque. Mais dérouche PowerPoint, un PowerPoint, mais dérouche. Ils n'ont rien, un document mais dérouche. واش راح دير الجيري من بعد كيف راح نخلصوا شحال d'abord est-ce qu'il y a une étude quelles sont les pertes il y a aucune étude ni on a évalué les pertes ni on a déterminé combien la crise va durer ni on a fait des scénarios A scénario B scénario C comment récupérer de l'argent comment diminuer les pertes comment limiter la crise والو الجيري تمشي بالعاوي الخير كانوا داروا 2-3 ريونيون تلاقاو بيناتهم داروا كل واحد حكم لقاو ستيلو شغل سي دي جو شغل يلعبوا لي مو كروازي وجاو رايحين هذيك والو aucun plan
et ça ne choque personne. Ça ne choque personne, ni رئيس حكومة ni الشعب ni الوزير من وزير النقل. هذاك لو مينيسير ترونسبور دراهم مش ميم با فاروق الشيالي هذاك والله العظيم ما على بالي واش راهو يدير. سي لو مينيستر لو بلو ترونسبارون دو مومون فاروق الشيالي تاع ترونسبور هذا ما دار فيها il n'a même pas exercé une petite pression sur Algérie باش تعطي له ان بلان دو سورتي دو كريز. قال يا جماعه عندك 10000 خدام كيفاش راح دير باش تسلكهم كيفاش راح دير باش تنقص لي فري تاعك كيفاش راح دير باش لا كريز ما تاكلوكش والو aucun plan. Pire encore, non seulement il n'y a pas de plan, on continue à gaspiller de l'argent, on continue à maintenir des faux frais et on continue à maintenir des dossiers scandaleux dans lesquels sont impliqués l'ancienne عصابه اللي فوق بوتفليقه. ديما جماعه عندي وثائق رسميه هاهم هاد الوثائق راكم تشوفوا فيهم. Ça c'est l'histoire du siège d'Algérie. اسمعوا مليح. Algérie قبل la crise elle a relancé 2019 elle a relancé la construction de son siège. يعني Algérie une compagnie déficitaire. Algérie تفهموا مليح le déficit les problèmes financiers تاع Algérie ما بداوش من دركا. Les problèmes financiers تاع Algérie بداو bien avant. Ça fait des années que cette compagnie elle est complètement déficitaire. Elle n'a jamais gagné un sou. 2019 خاص الديفيسيت تاع Algérie ب 180 مليون دولار. هذا العام اللي فات بلا ليبيديمي اكسيتيرا ما ادراك هذا العام ليبيديمي ولا لا باراليزي دو ترافيك aérien اكسيتيرا. هذا العام on est entre minimum le déficit sera de plus de 500 millions de dollars minimum. Bien sûr il n'y a ni étude ni prévision ni que plan de crise de la part de l'Algérie. Pire encore malgré la crise t'as normalement عندك déficitaire وراك عايش بدراهم الدوله. واش معناتها ديفيسيتير؟ معناتها لو كان الدوله لو تريزور بوبليك ما يمدلكش كل عام اون كومبونساسيون ولا دي سوبفونسيون ولا ان بري ما تقدرش تخلص الخدامين وما تقدرش تمشي والشركه تاعك تغلق. واش يديروا الجيري افون ليبيديمي اون بلان كريز مالغري الديفيسيت واش داروا؟ قال لك اون كونستروير ان نوفو سياج. يا عمري كيف انت ما عندكش دراهم عايش بدراهم الدوله حبوا يديروا ان نوفو سياج في باب الزوار الى ان باتيمون اونفيرج حسبوا روحهم في نيويورك. هذا النوفو سياج سي اون فيي استوار. الجيري دارت سو نوفو سياج حبوا يديروه قبل 2009 ومن بعد كي راهي بلوكي في 2009 باسكو لونسيان سوسيتي سي اون سوسيتي كنديان qui était chargé de le réaliser. ما تفهموش مع الجيري صرا بروبليم راحت اربيتراج انترناسيونال سلكت هنا ب 2018 باش تسلكوا. الجيري a été condamné à payer واحد une somme d'argent ou la société canadienne هذيك elle a été obligée aussi de donner une réparation ou ils ont divorcé. من 2009 وحبس من بعد 2013 ils ont essayé de le relancer هذا النوفو سياج وما حبس. جا 2019 قبل الحراك يعني في واحد جونفيي فيفريي 2019 Algérie جاتهم la brillante idée de relancer la construction de leur siège. هذا السياج il va coûter combien? Il va coûter entre 60 millions d'euros jusqu'à 80 millions d'euros. Il va coûter, c'est-à-dire 65 à 70 millions de dollars jusqu'à 86-87 millions de dollars. يا جماعة une compagnie déficitaire, les services sont mauvais, performance ما كاش، الناس تشتكي، les billets sont chers، المونوبول ما خرجش عليها، وزيد الدولة هي تبدل هاد الدراهم، واش يدير البي دي جي ولي ديسيدور تاع الجيري؟ قال لك نديروها نوفو سياج في باب الزوار. مي هذا السياج كيفاش داروه؟ هاي وثيقة رسمية يا جماعة، هذه الوثيقة راهي مسيني فيها أحمد أويحيى اون بيرسون. هاوليك الوزير الأول أحمد أويحيى. أحمد أويحيى il est en prison، on est bien d'accord. Vous avez tous vu باللي واليوم دايوغ جاز في البروسي تاع العلمي. On est bien d'accord, Ahmed Ouihia, il est en prison depuis le mois de juin, je pense, depuis le 2. Laissez-moi juste vérifier la date de l'emprisonnement d'Ouihia. On a un document signé par lui-même. Depuis la mi-juin 2019, Ahmed Ouihia là au Filhas. Mi-juin 2019. هذا document, il date du 12 septembre 2018. Haouli. En arabe, deux copies. En arabe et en français. Une copie Ahmed Ouihia بالكاشي بالعربية و une copie بالكاشي تاع أحمد ويحيى بالفرنسي. واش يقول هذا الدوكيومون؟ هما واش داروا؟ هما حلوا ils ont normalement كي دير ان بروجي tu veux construire un nouveau siège déjà اصلا ما عندكش الحق دير un nouveau siège وانت ان كومباني اون فايت يعني كانه انت ما عندكش باش تشري خبزه تروح تحوس تشري طوموبيل. ما عنيناش
قال نسيتي حبوا الدوله قالت لك معليش روحوا ديروا ان سياج تخرجوا من السياج تاعكم تاع اودان كي با مال فرونشمون سي ان سياج هيستوريك au niveau de la place d'Odin روحوا ديروا un nouveau bâtiment une bouche pas un gratte-ciel mais un immeuble hyper moderne qui va coûter plus de 80 millions de dollars في باب الزوار نورمالمون يا جماعه يديروا ان ابل دوفر باش يشوفوا هما ما داروش ان ابل دوفر داروا une sorte de consultation اللي شكون جا فيها la société la CIH هذه لا سوسيتي لا سي سي لا سوسيتي دانفستيسمون اوتيليي اللي كان حاكمها افون حميد ملزي واللي هي تابعه لاحمد اويحيى شركه تاع دوله تابعه لاحمد اويحيى وكاينه ثاني شركه تاع كونسيدر كي تي اونتربريز بوبليك اما واش يديروا داروا دو زوفر effectivement l'offre de la CIH elle était un peu plus intéressante que l'offre de Consider sauf que la CIH elle ne construit pas c'est une société de service de prestataire de service la CIH c'est la société qui gère le Sheraton d'Alger, qui est impliquée dans la gestion de Renaissance de Tlemcen, qui est impliquée dans la gestion du nouvel hôtel Ibn Fayf à l'aéroport, le nouveau Marriott à Constantine. Et Hamid Melzi, à l'époque, il était au mois de pratiquement mai 2019, au mois de fin avril, début mai, il était aussi le directeur de la résidence d'État du Sahel. C'est la résidence d'État du Club des Pins, où il y a les familles Ahmed Ouyahiya. Donc, dès des consultations, dès le considère la CIH, considère Tebni, considère c'est une société de l'État, publique, mais qui construit. Elle est spécialisée dans le BTP. Elle peut te construire le siège. Par contre, la CIH, non. À la surprise générale, Ouchidir, احمد ويحيى يبعث بخوش علاش البي دي جي تاع الجيري يسقسي باحمد ويحيى يقول له واش ندير لي من نمد المارشي احمد ويحيى يبعث له برقيه رسميه هاي ليك يقول له اعطيها لا سياش هاي ليك j'ai été informé sur Ahmed Ouihia en personne qui écrit dans ce document donc j'ai été informé que l'entreprise Algérie a organisé et conclu une consultation nationale pour sélectionner l'opérateur devant réaliser la construction de son nouveau siège pour lequel il disposait déjà du financement nécessaire. Financement nécessaire, un premier ministre يقول على بالك بلي la société elle est déficitaire يقول لك عندها financement، في ما عندهاش financement، بس qu'elle est déficitaire معناتها انتم الدولة راح تمدوا لها financement، ما عليناش، واش يقول لهم؟ Cette sélection a abouti favorablement au profit de la société publique d'investissement hôtelier, Hamid Melzi, avec un délai de réalisation de 21 mois. Et un montant de 10 milliards de dinars, c'est-à-dire 10 milliards de dinars, c'est l'équivalent de 60 millions de... C'est l'équivalent, ya jama'a, de 60 millions d'euros, 60 millions de dollars. Non, 70 millions de dollars, c'est pratiquement 69 millions de dollars. ما عليناش. واش يزيد يقول له ثاني؟ سي توجور احمد ويحيى كي يكري، سمعوا مليح، دوكيومون اوفيسيال ها بالكاشي اكسيتيرا، انا ما نكذبش. انا نمشي بالوثيق، انا جو سوي كارتيزيان، انا وليد المدرسه الاوروبيه. أنا ماشي المدرسة القبلية ولا المدرسة الباديسية، أنا نأمن بالوثائق ونأمن بالعلم، نأمن واش نشوفوا عينيا، ما نجيبش أنايا الخرطي وكذا ونجي نهضر ونتيري برك. هذا سي ان دوكيومون اوفيسيال. واش يقول فيه ثاني؟ يقول لك بون وكونسيدير ا بروبوزي la réalisation de ce nouveau siège pour 30 mois de travaux avec un montant de 13,8 milliards de dinars. يعني بينها وبين la CIH il y a une différence pratiquement de 3 milliards de dinars. ولكن l'entreprise, comment elle s'appelle, Consider est une entreprise d'État public avec des employés 100% algériens qui payent ses impôts en Algérie et qui donc elle est spécialisée en plus dans la réalisation du PTP. J'ai l'honneur de vous charger d'autoriser la société Algérie à finaliser le contrat de construction de son siège avec la société locale CIH. وهذا الدوكيومون يبعثوا أحمد ويحيى ومينيستر دي طرافو بوبليك دي ترونسبور كيما الوزير الأول يدخل روحه في صفقة اقتصادية اللي نورمالمون الصفقة الاقتصادية c'est un marché public normalement je donne ce marché على حساب le meilleur partenaire celui qui m'offre le meilleur commodité علاش أنا بريمي مينيستر نروح ندخل يجوبليش Algérie تبني مع حميد ملزي علاه alors que la CIH خاطيها الباتيمون ما واش داروا La CIH, bien sûr, elle ne construit pas la CIH. Où je les Chinois. Je connais les Chinois. Les Chinois, la fameuse compagnie qui a réalisé la grande mosquée d'Alger. La compagnie a été là, la China State Construction
Energy, la fameuse China State Construction, c'est elle qui a réalisé la grande mosquée d'Alger pour 1,5 milliard de dollars, plus pratiquement 2 milliards de dollars avec les réévaluations, les frais supplémentaires, etc. C'est elle qui a réalisé le centre international de CIC de Club des Pins pour 500 millions d'euros. C'est elle qui a réalisé la nouvelle ville universitaire de Constantine pour plus de 520 millions de dollars. C'est elle qui a réalisé la nouvelle aérogare à l'aéroport international de Moubedien qui nous a coûté pratiquement 550 millions de dollars. يعني الشركة هذه بدات كلش لي شينوا، لي زوجين يعرفوش يبنوا. يا أخي العزيز، ياك لي شينوا ما ديتو لهم كلش، الايروبور، الجامع، البور، لي لوجمون، كلوب دي بان، بقى برك العلم بدلوه نديرو علم الصين، يعني استعمار جديد. يخلي الشركة الجزائرية يا سيدي، عمال جزائريين هما اللي يبنوا السيج تاع الجيري، ما حبوش، ويحيى قال لك هاوليك هاي ليك دوكيمون يبار اعطيها لا سياج. واش من قانون اقتصادي كاين لو كود دو مارشي بوبليك qui autorise un premier ministre à demander au ministre de demander au PDG d'Air Algérie de donner un marché à une entreprise qui n'est pas spécialisée dans le BTP au détriment de l'intérêt général des ouvriers algériens. Puisqu'elle dit la SIAH, راحت جابت une société chinoise, تفاهموا معاها، قال شحال تبني لنا؟ قالت لهم هي 70 millions de dollars نبني لكم siège. Air Algérie elle a débloqué avant le printemps 2019 يعني avant الحراك، وقت الحراك هذه صارت الحكايه، elle a débloqué 40% directement du budget pour commencer à financer à la reprise des travaux. من بعد داروا l'ODS qu'on appelle l'ordre de service وبداو يخدموا de 17 février 2019 à Algérie. بخوش علاش l'actuel PDG il a débloqué l'argent pour financer le chantier le siège à Algérie avec l'argent de la compagnie باش يعطوه لا سياش يمدوه لي شينوا. واش يصرا في Algérie؟ هذيك وثيقه رسميه وهذوك يا جماعه un document officiel. كاين عبالكم في Algérie كاين ce qu'on appelle la commission des marchés. Il y a une commission des marchés. La commission des marchés, les commissions des marchés de l'entreprise. Normalement, tous les marchés qui sont financés par l'entreprise doivent passer par des membres de la commission qui au moins ils doivent valider ce qu'ils sont d'accord ou là d'accord. Est-ce que le marché, ils sont d'accord ou pas d'accord? ماهيش حزب سياسي، كاين قوانين يا جماعه، ماهيش غابه. ما تمدش مارشي نتايا تاع 70 مليون دولار هكذاك برك باسكو وزير عيط لك قال لك مدو. نو، كاين قوانين، les marchés publics, des lois, des réglementations, des dispositions, etc. Le document qui est en ma possession, que vous pouvez voir, il dit clairement que c'est un procès verbal, qui date du 31 janvier 2019. Ah oui, procès verbal. La signature de tous les membres de la commission des marchés. La commission s'est réunie ce jour-là, le 31 janvier, en vue de statuer sur le projet du nouveau siège d'Air Algérie, et vu les pièces constitutives du dossier, vu l'exposé du service contractant, la commission se déclare incompétente pour l'examen du dossier. Incompétente. Madame, je suis d'accord. علاش نمدها لا سياش؟ علاش نمدها للشناوه ونقدر احنا نبنيها وشركه جزائريه تقدر تبنيها؟ ها ما نعرفوش نبنوا باتيمون فيه زجاجه. هل عنده ابليس سبحان الله ربي يخلق ما فرق. ما نقدرش نمدوا شركه جزائريه هي تبني. هاي ديك سديك هاونيك اساميهم. هاونيك اساميهم في الدوكيومون وكل شيء tout est clair. La pièce est devant vous. Donc la commission de marché n'a pas voulu que ce projet soit assez déclaré incompétent. Donc normalement tu fais une nouvelle commission des marchés et tu lui proposes de nouvelles offres. باش تقول لك اسكو راني داكور معاك نمدوا لو سياج تاع الجيري لي شينوا ولا لا. لي شينوا يعني انديريكتومون بصح تمدهم لا سياج تاع حميد مرزي. بخوش علاش واش يدير؟ باش يربح الملاحه مع ويحيى ويربح الملاحه مع مرزي ويربح الملاحه مع الحكومه مع بوتفليقه. واش يدير؟ يقول لهم اوكي ما نستعرفش لا كوميسيون دي مارشي، مدوا خلصوا اعطوا دراهم ديبلوكيو 40%، مدوا دراهم الملزي والملزي خلص لي شينوا. مي المشكل سيكو من بعد طاحت العصابه. مي جوان دخل الحبس احمد ويحيى، ملزي كيف راهو في الحبس. واش بقى غير البي دي جي تاع الجيري، والبي دي جي تاع الجيري انا ما تحبسوش عليه. انا هذا اللي ما فهمتهاش يا جماعه. بوركوا لو بي دي جي تاع الجيري بيرسون n'a cherché après lui alors qu'il est signataire? Il a violé toutes les règles, toutes les codes, toutes les malabalishannaires, tout gars. ملزي 27 جوان دخل الحبس. احمد ويحيى 100 جوان دخل الحبس. بقى غير بخوش علاش تاع الجيري، ما احترم القانون،
ما احترم قانون الصفقات العموميه، ما احترم لا كوميسيون دي مارشي دو لونتربريز تاع الجيري، ما احترم حتى واحد ومد المارشي. وزيد المشكل نزيد لكم، يعني مالغري كورونا في الكوفيد 19 وكاينه ليبيديمي وكل ليكونومي ما راهيش تمشي وكل الدعوه كاع راهي حابسه، Algérie n'a pas arrêté le chantier. Elle n'a pas voulu arrêter les travaux et rompre le contrat. قالت خلاص خلصنا لي شينوا. بصح اسمح لي خويا يا كاتاستروف ماجور. انت هذا العام عندك ديفيسيت تاع 500 مليون دولار. انت من مواد مارس للمواد جويي الطيارات تاعك كاع ما طاروش. كيف تخلص انت نوفو سياج والدوله ما عندها تخلص لك نوفو سياج والجزائري يقول الدوله يعني دراهم الجزائريين باسكو الدوله شنو هي؟ الدوله سي لارجون بوبليك سي لارجون دو تو لي الجيريان. الدوله نا با ان ارجون بريفي. قال لك نمدوها لا نكملوا لو سياج ما نحبسوهش. يعني مالغري الازمه الجيري وديريكتور بي دي جي تاعهم حابين يروحوا يخدموا باب الزوار دوز ان نوفو سياج جديد مالغري لا كريز. عيب عار. هاهم لي دوكيمون على بوي. ما رئيس جمهوريه هضر، ما وزير اول هضر، هذاك الوزير تاع ترونسبور هذا الشيء اللي عندنا هنايا ولا ما باش كاع اسموه الي ترونسبارون. ما كان والو ما مفارق الشيالي هذا الي كومبليتمون ترونسبارون. كاع دخلوا الحباس. قال غير بي دي جي تاع الجيري، بي دي جي تاع الجيري هو اللي سينيا، هو اللي ديبلوكا الشاك، هو اللي سينيا لو دي اس، هو اللي ديبلوكا الدراهم، هو اللي دار كلش. واحد ما يحوس عليه. وعلاش؟ هذا زمان كنا نقولوا في وقت العصابه كنا نقولوا باللي هذا بخوش علاش كان محمي من عند بوتفليقه. على كان محمي من عند سعيد بوتفليقه باسكو وليد عم سعيد وليد عم الرئيس واسمه سفيان بوتفليقه كان بيلوت في الجيري. il est toujours pilote d'ailleurs. وهذا سفيان انا نعرف عليه غير الخير ما كانش يتقوعر ولا كذا، مي كان بيلوت كان عطولو وكان صاحب بخوش علاش. وبخوش علاش يشيك لسفيان بوتفليقه باش سفيان بوتفليقه يروح عند خالو سعيد يحكي له حاجه مليحه باش على بخوش علاش باش بخوش علاش يقرديوه. دونك هذا سفيان بوتفليقه كان ديما يدير لي ميور لين لي ميور افيون. يعني بخوش علاش البي دي جي كان لو تريتي تري بيان. قال يا سيدي معليش في وقت بوتفليقه كان عنده وليد خو سفيان بوتفليقه اللي هو وليد لافوكا عبد الغني، راهو خوهم تروازيام فرير دي بوتفليقه راهو يخدم في لا كومباني ما قدرتوش يتوشيوه. ياك سعيد راح، ياك عبد العزيز بوتفليقه راح، ياك ويحيى راح، ياك ملزي راح. علاش هذا بخوش علاش ما تبدلوناش هذا البي دي جي تاع الراجل؟ عمليه فساد. علاش؟ هيا فهمونا علاش؟ ما فهمناش. وهذا غير لو سياج 70 مليون دولار راهم رايحين هكذاك برك. نحنا نبنوا ان نوفو سياج بور اون سوسيتي كي تو طون فايت كي تو طون ديفيسيتير. ما فهمتش انا هذا نقولها لكم سانسيرمون وما رانيش ندير في الشعبويه. 70 مليون دولار نروح نمشي بها لتيزاواطين نبني لهم طريق ولا ان بودروت ولا دي ديسبونسير. خلينا نمدها انا الجيري يروحوا يتقوقحوا في تما يروحوا يتقعروا تما في السياج ويقعدوا يقصروا ويلعبوا في الدومين ويديروا لي موكروازي. C'est tout ce que font en Algérie. Les conseillers du PDG, ce PDG ne fait absolument rien puisqu'il n'est même pas capable de faire un plan de crise. نزيد نعطيلو ان نوفو سياج في باب الزوار. لا هذه ما صراتش في العالم. وزيد ان سياج اللي نورمالمون شركه جزائريه هي تديه كل شركه جزائريه نورمالمون سي كونسيدير نحيه الشركه الجزائريه ونمدو للشناوه. يعني جو لي باي اون دوفيز باسكو الصيني اللي يجيب خدام صيني ما يخدم جزائري ما يحوس على لي زالجيريان والدراهم يعاودوا يخرجوا دوفيز يروحوا ليترونجي. سي سكاندال مي لي سكاندال d'Algérie ne s'arrête pas là. انتم واش تسمعوا الجيري مدرسة حقيقية في الفساد. اكزومبل هابلكم انا في الجيري دون شاك بي étranger ils ont un représentant général. حنا لي الجيري تحب بزاف لي زيكسباتريي. هنا في فرنسا عندها ريبريزونطون يعيطولو زهير هواوي. هذا زهير هواوي سي ان كاسيك الجيري. كان هو ريبريزونطون جينيرال في لندن. من بعد حبطوه 2017 سمحوا لي. وجعلنا من الماء كل شيء حي. والله كما شي الماء هذا قلبنا يحبس من العوج. ما كاش اللي يحب الجزائر هذه راهي في ايادي غير امنه. الجيري غير يحوس الانتيري تاعو كاع فاناتيك كاع يسرقوا كاع ياكلوا. والله واحد فيهم ما بقي. يجي زهير هواوي. هذا زهير هواوي حيدو كاع في الجيري وين يروح يتقبها. Il n'a jamais fait un seul bon bilan. سمعوني مليح. كان في لندن
عنده واحد 10 سنين هو يتقب في ليبيا يتقب فيها وراه قاعد في البوفوار. كان في لندن ريبريزونتون كوميرسيال، صرا ان سكوندال، واحد الماكله ما جاتش حلال وكلاوها الجزائريين ولا يو دي بروبليم مع لي زونغلي، جابوه من لونجلتير جابوه لالجيريا جابوه لالجي ولا ديريكتور كوميرسيال، لو بروميير ريسبونسابل دو لا ديريكسيون كوميرسيال تاع كاع الجيري. كيف 2016 2017 2018 تقبها، 2018 يبعثوه لهنا فرنسا، جويي 2018 فان جويي يبعثوه فرنسا ريبريزونتون جينيرال. واش عنده لي زافونتاج؟ عطاو له ابارتمون في 5 كلو. 5 كلو هذه يا جماعه سي اون بونيو دو ديبارتمون 92. C'est-à-dire c'est une ville très... C'est la ville où il y avait le siège du Front National, le parti d'extrême droite française. C'est une ville très bourgeoise. Algérie, chérie, appartement, un grand appartement, حطاتو ثما. L'appartement هذاك يطلع على واحد 3 millions de dollars, 3 millions d'euros facilement, parce que كبير, c'est pratiquement un T5 كما يقولون, يعني pratiquement entre 4 à 5 chambres. عطاو له هذاك l'appartement, هو غير جا باري. قال لهم ديروا لي واحد طرافو اكسيتيرا 25000 euros. السيد غير كيما جا. حنا باش نقص علينا ورانا اون كريز كومباني ديفيسيتير، قال لهم لا عاودوا لي صال دو بان ديروا لي كدا 25000 euros معليش. فام دو ميناج يخلصوها له اغ الجيري، زيد عنده زوج طوموبيلات مرسيدس، عنده مرسيدس وحده سيتروان عن اغ الجيري، بلوس لي صالير تاعو كي ديباسي 3500 يلحق 4000 euros افيك لي شارج اكسيتيرا اكسيتيرا. فو كونيسي ان بو لي شارج سوسيال كي سون فرونس. الانسان هذا كي راه في باري واش دار؟ عنده ابارتمون طوموبيلات فام دو ميناج، عاودوا له صال دو بان، دار دي دوفي سيدي، عايش كوم ان برانس، وراه لو روتور سور انفستيسمون زيرو. الانسان هذا ملي راه في فرنسا الجيري ما ربحت والو. الجيري اصلا عندها واحد 58 ولا 59% دو مارشي دو ترونسبور ايريان entre l'Algérie et la France. علاش؟ باسكو nous avons ce qui est logique que l'Algérie, parce que nous avons plus de 2 millions, nous avons plus de 4 millions d'Algériens qui voyagent chaque année entre la France et l'Algérie. Et comme l'Algérie, c'est le monopole, c'est la seule société nationale, la seule compagnie nationale en Algérie avec un peu Tassila Airlines, mais les parts de marché de Tassila Airlines, c'est même pas 1%, c'est normal que les Algériens prennent en Algérie, ils n'ont pas le choix. Mais qui a fait faillite Aigle Azur, les 28% le marché de Aigle Azur, il a été partagé entièrement par Air France, Vueling, ou la compagnie de la Poste. Compagnie de la Poste, c'est la compagnie ACL Airlines. C'est une compagnie qui s'appelait avant Europost. يعني c'est une compagnie qui appartenait à la poste française. ما عليناش، هذا خونا حببناه comment il s'appelle؟ اسمه الله tellement غشيتو الانسان هذا tellement je me trouve dommage cette mauvaise gouvernance هذا الزهير هواوي. دراك في فرنسا نورمالمون تاع ريبريزونتون جينيرال، نورمالمون تنخلصوك 3500 ولا 4000 euros، نمدولك زوج طوموبيلات، نمدولك 5 كلو، ابارتمون في 5 كلو، عايش كوم روا. نورمالمون ترد الخير لا كومباني هذه، ترد الخير للبلاد هذه اللي عايشاتك كامير. الوغ هنا الوغ كون جيت عايش في الجزائر وكانك مرمي في شراكه ولا مرمي في سطاوالي مع الغبار وحشيش الصفر. ما عليناش. نورمالمون لا مون دي شوز تو ترافاي بور رامني دي مارشي بور فير غاني دو لارجون. نعطيكم منهم حكايه باللي هذا هواوي هو اللي تقبها. اون مي 2020 ونتحدى رئاسه الجمهوريه، وزاره النقل، الوزاره الاولى، انا نقابلكم اذا راني غلط اي حاسبوني ودخلوا اي حاسبوني في العداله. ارواحوا moi j'affronte, moi je parle avec documents, avec des faits vérifiables, datables, que vous pouvez vérifier à les recherches. Au mois de mai 2019, en mois de mai 2020, en pleine pandémie, il y avait Darty et Carrefour. Darty et Carrefour, c'est des grandes surfaces commerciales. De la grande distribution en France. حبوا يشروا une grosse quantité de masques يجيبوهم من la Chine, la France. À l'époque, c'était saturé. Air France تخدم les compagnies mondiales يخدموا. Il y avait une tension mondiale sur le transport aérien, le cargo, ça s'appelle le cargo. يعني transporter les marchandises par avion. Comment partir de la France jusqu'à la Chine pour amener les masques. ما صابوش صابوا بلي اير الجيري عندها اون لين افيك بيكان. عيطوا لهم قال لكم حنا عندنا 6 مليون دورو دو مارشي، نخلصوا لكم 6 مليون دورو لو كان تجيبوا لنا لا مارشونديز تاعنا يعني لي ماسك تاعنا لو كان تروحوا تجيبوهم لنا من لاشين. كونتاكتيو هذا زهير هواوي، بصح هما ما كونتاكتيو زهير هواوي ديريكتومون. نورمالمون زهير هواوي هذا يخدم ديريكتومون مع دارتي ومع اونتر يفا ديريكتومون ترافاي افيك دارتي و كومون سابيل كارفور. هما لا جابوا ان انترميديير بيناتهم، كي تان فرانكو الجيريان، il a la double nationalité، دارها بيناتهم انترميديير.
انا ما فهمتش علاش تحق انترميديير. انت تعرف تهضر فرونسي، ياك tu parles français t'as été à Londres tu peux traiter directement. ما عليناش. قالوا لهم روحوا جيبوا لنا لا مارشانديز. وشنو لا مارشانديز؟ ماهيش في بكين، لا مارشانديز كانت بجوايه شانغاي، جيبوها هنا من شانغاي. واش يقولوا لهم الجيري؟ يقولوا واه حنا نخدموا بكين، شانغاي ما نقدروش اكسيتيرا، يتقولوا على الخدمه. يعني لا سوسيتي حابسه. Les avions étaient cloués au sol. Nous gagnions aucun centime. يجيك واحد يمد لك 6 مليون دورو دو مارشي وتقول له ما نروحش شنغاي، لا طلعهم لي بكين نجي نجيبهم. يعني شوف سبحان الله، تخرج عقليه سوناكوم، عقليه لي توزا، يعني نرفدك بين حبيت. هذا يخلص براتيكمون 4000 اورو بار مو، عنده لي زابارتمون، عنده طوموبيلات ولي بريفيلاج وصاحب البي تي جي ودايرينو. قال لك بالك هو فوتور بي تي جي تاع الجيري، هاوليك هذا هو الظهير. قال لهم اوكي ها سيدي حنا نجيبوه لكم، اللي نهضروا مع لي فورنيسور تاعنا الشينوا يطلعوهم من شنغاي لبيكا. واش يديروا الجيري؟ لو مونك دو بروفيسيوناليزم تاع هذا الظهير هواوي وتاع لا ديريكسيون جينيرال تاع الجيري. ils ont signé le contrat mais ils n'ont pas demandé, ils n'ont pas réservé les créneaux باش تحبط l'aéroport تاع بيكا. il faut des créneaux parce que le ciel était fermé, les liaisons aériennes étaient suspendues. لازم demander un créneau باش الطياره تاعك تحبط ترفد لا مارشانديز وتجي داخل. Ils n'ont pas traité avec les Chinois. Ils ont appelé les Chinois en retard. Ou les Chinois, je dis non, vous nous appelez à la dernière minute, vous voulez deux créneaux, jamais de la vie, démerdez-vous, même ne comme حصلوا على الجيري. واش يديروا؟ يعيطوا لهم بعديك دارتي وكارفور، يعيطوا لهم واش وراهم تروحوا ما تروحوش السلعه اللي جبناها لبيكان، اسكو تاخذوا وقتاش تروحوا لبيكان جيبوها لنا، جبناها لكم خلاص، جبناها لكم لبيكان، انتوما جيبوها لنا برك. واش يقول لك الجيري؟ واش يقول لهم؟ الله غالب لي شينوا ما عطاوناش لي كرينو، on n'a pas ramené les autorisations nécessaires pour faire atterrir nos avions, on peut pas honorer le projet, on peut pas honorer le contrat. راحت 6 مليون دورو. هادو تاع كارفور وتاع دارتي زعفوا، قال لك انتوما فو نيت با سيريو، انتوما لي زاجونيان خراطين ماشي خدامين ديزيسكرو، سبوهم ما خلاولهمش باسكو ils leur ont fait perdre beaucoup de temps. باش على دانا مينيت يقول لك ما نقدرش نخدم معاك، ما نقدرش، je peux pas honorer le contrat. Le contrat a été rompu ودارتي et Carrefour ils sont partis chercher une autre compagnie pour amener ces masques et pour offrir ces 6 millions d'euros à une autre compagnie. Donc à l'Algérie, grâce à monsieur Huawei Zoher et à monsieur Bakhouch Allash, elle a perdu bêtement 6 millions d'euros qui auraient pu la secourir, qui auraient pu lui permettre de couvrir ou de réduire un peu son déficit. personne n'a été choqué، واحد ما حوز، واحد ما سقسا، واحد ما قرا. نزيد نروح لكم بعيد، شوفوا هذا الانسان كي تان انكابابل. وانا نورمالمون انا والله العظيم je compte faire une association et déposer plainte contre tous les dirigeants algériens ou leurs représentants en France et en Europe pour incompétence, pour mise en non-assistance à personne en danger, pour dilapidation. Tellement l'incompétence تاعهم nous fait du mal. على بالكم باللي حكايه واحده اخرى سي فيريفيا وشفتوها بعينيكم. La France elle a organisé le rapatriement des Français qui étaient bloqués en Algérie. Il y avait des Franco-Algériens, des Algériens qui avaient la nationalité française ou des résidents permanents, les حبوا يدخلوا. Depuis pratiquement la mi-avril jusqu'à aujourd'hui encore, la France elle a fait 3 vols pour rapatrier les Algériens, les Français ou les Algériens qui ont la nationalité française qui sont bloqués en Algérie. Derrière une opération de rapatriement. Il y a eu, notez comme le chiffre, plus de 46 vols. Il y a eu, en avril, il y a eu plus de 46 vols entre les deux pays. Je connais dire les vols. Air France, 2 vols, ou la compagnie de Posta, A7 Airlines. هما اللي يروحوا للجزائر يجيبوا لي فرنسي ولا لي زالجيريان عايشين في الجزائر ويدخلوهم والبي يسقى منهم 400,000 اورو. سي ان مارشي تاع 3 مليون دورو. Air Algérie, احنا الجزائري، احنا بلادنا الجزائري، احنا نو سون ميم بيي انديبوندون. نورمالمون هادو الناس هادو لي فرونسي ولا هادو لي فرانكو الجيريان ولا هادو لي زالجيريان كي ناسيوناليتي فرونسيز سميهم كيما حبيت، يسون بلوكي شي توا اون الجيري. نورمالمون نتايا تروح ترفدهم وتديهم باسكو او ولا او ما تقاسم المارشي. قال نتوما يا جماعه 2 فول اير فرانس 2 فول الجيري. كوم سي اير الجيري elle gagne de l'argent. ني بي دي جي تاع اير الجيري ني خونا زهير هواوي هذايا ما راحوا داروا ان جيست pour négocier avec les Français ou là pour demander à l'État algérien, au Premier ministre, au président, au ministre des Transports, de parler avec les Français باش تقولوا لهم يا جماعه نوبليس ما تجي لبلادي نخلص على 400 اورو ليكيفالون تاع البيي، لي زالجيريان هادو كاع يطلعوا معاك باش يروحوا لفرنسا غير انت اللي تربح في الدراهم. L'Algérie n'a rien fait. Air Algérie, ni Monsieur Zoher Houaoui, ni Bakhouch Allash n'ont absolument rien fait. On n'a pas gagné un centime. On n'a pas gagné 1 euro. Tout l'argent a été gagné par Air France
et la compagnie de la poste à ASL Airlines. Tout l'argent. Pas un centime. في بلادنا داولنا دراهمنا في بلادنا. اللي هذه ما صراتش في العالم، ما صراتش يا جماعه، نقول لكم ما صراتش في اي دوله في العالم. في دبي يا في دي فرونسي كي تي بلوكي وزيميرا، بصح في الامارات قال لك لي فرونسي حبوا يدخلوا لبلادهم، اوكي مي تدخل مع الاماراتيه، ما تدخلش مع اير فرونس. الامارات تشري بي على الاماراتيه، والاماراتيه تدخلك لفرنسا لبلادك معزز، والاماراتيه تدخل دراهم. اير الجيري لا اير فرونس واسر هما يجيبوا يدخلوا المواطنين تاعهم، واير الجيري تقدر تشوف فيه البي دي جي تاع اير الجيري بخوش علاش لا تردوا ان شاء الله مع زواوي مع زهير هواوي يشوفوا في الطياره تاع اير فرونس طالعين هابطين، وحنا الطياره تاعنا قاعدين كالعرايس قاعدين فوق الايروبور نصرفوا عليهم دورو ما دخلناش. رحنا 6 مليون دورو مع دارتي كارفور ما هضرناش، رحنا 3 مليون دورو مع لي زالجيريان. 3 مليون دورو سي ان شيفر بروفيزوار parce qu'il y a eu des vols à Hollande, depuis Alger, depuis Constantine, et les rapatriements des Français se poursuivent. Donc on a perdu rien que pendant ces 3-4 derniers mois minimum 10 millions d'euros que Alger aurait pu récupérer une grosse partie. خليناهم يروحوا ولا حد حتى واحد ني شوكي، بيرسون tout va bien، لي زالجيريان فرحانين في الفيسبوك، الوزير النقل عجبو الحال، الوزير الاول راهو بالموسطاج تاعو يمشي ويديكيزي في الموسطاج تاعو داير روحو الناس ملاح وعجبو الحال كومبيتون، بيرسون ني شوكي. وخونا زهير هواوي راهو عايش في فرنسا، مازالو عايش بالصالير تاعو بالطوموبيل تاعو، راهو يدور في باري يبروفيتي من لا في باريزيان alors que la compagnie ne fait rentrer aucun argent. بخوش علاش داخل دون دي كرو سكوندال بالوثائق اكسيتيرا مخليينو بي دي جي. لا حياة لمن تنادي، يعني ماذا بهم البلاد تخسر، ماذا بهم البلاد تخسر دراهم، ماذا بهم انهم الجزائر يكون في ازمه، ماذا بهم من هكذا. ما على باليش دوك، ما على باليش كيفاش ربي بلانا. اون نيم با نوتر بي، لي زالجيريان نيم با لور بي، يحبوا يكسروا، يحبوا يسرقوا. لو كان ما كانش ان انتيري بيرسونيل ليهم واحد ما على بالهم. ni les syndicats algériens n'ont pas manifesté. Air France ترفد كاع لي زادي فرونسيين في الجزائر. On n'a pas gagné 1 euro. C'est un scandale. Normalement, on devrait juger le ministre du Transport. On devrait juger le PDG d'Algérie. On devrait le traduire en justice. Ça s'est passé dans aucun pays. Ni le Maroc, ni les Émirats, ni aucun pays au monde n'a donné 100% du rapatriement des étrangers bloqués sur son territoire. Vous êtes Air Canada, des Algéro-Canadiens, les Algériens qui ont la nationalité canadienne, qui étaient bloqués en Algérie. Ils ont payé 1300 $ pour rentrer avec Air Canada jusqu'à Montréal. Tout le marché a été pris par Air Canada. Un seul avion, donc Air Canada fait un seul avion, دخلوا plus de 400 000 $. وحنا راجعين تقعد تشوف فيهم. On n'a même pas négocié de quoi rapatrier. وشنو هذا؟ ما كانش يعني ماذا بهم ما يحبوش يخدموا، ما يحبوا يربحوا دراهم، ماذا بهم الشركات كولي، ماذا بهم l'Algérie كولي، ماذا بهم نقعدوا دولة متخلفة، ماذا بهم نكونوا des esclaves des Français, des Européens, des Émiratis, etc. Ils ne veulent pas d'une Algérie développée. C'est une vérité, et moi je parle avec les faits, avec les documents. Et j'ai mal au cœur. On ne mérite pas ce pays. On ne mérite pas ce pays. Je le dis, je le redis, ça fait mal au cœur. J'espère qu'on vous a un peu profité de ces informations, qu'on a pu vous éclairer l'opinion publique, qu'on a pu vous éclairer. Je vous donne rendez-vous, Inch'Allah, dans d'autres lives. Essayez de partager le maximum. Peut-être qu'un jour, يجي واحد ولا ماشي un jour, ولا qu'il y aura un réveil, ويبانوا شوية في الحكومة ويخدموا شوية خدمتهم. الله يكون في عوننا، الله يكون في عونكم، بقاو على خير, prenez soin de vous, ou liberté et solidarité avec tous les détenus d'opinion. بقاو على خير.